Catechist ngu ai tara hkaw sara sara num ni gaw, anhte a makam masham prat hkrun lam hta manang tai ya nga ma ai. Wa sara byin ni yu gaw, tara hkaw sara sara num ni a Jubli Misa hkungga hpe lai wa sai laban shani, September 28 ya shani hta Saint Peter's Square hta e galaw lai wa ai. Tara hkaw sara ni a Jubli hta wa sara byin tsun ai gaw, makam masham hta kaga masha ni hte rau hkawm sa lu na matu shakut nga ai ni hpe shakawn shagrau ai hte, Hkristan yawng hpe kamsham ai, myit mada ai, tsawra ai lam hpe sharin la lu na matu, shada da karum shingtau hkat na matu saw shaga dat nga ai. Shi a mungga hta, dai ni na kabu gara shiga, Luka kabu gara shiga, daw kaba 16 kaji 19 kaw na 31 hpe myit sumru yu let, sut su ai wa hte Lazaru a lam hpe tsun dan ai. Ndai kabu gara shiga gaw, lai wa sai 2016 ning chyoi pra ai, matsan dum lama ai shaning hta, tara hkaw sara ni a Jubli hta hti ai kabu gara shiga hte langai sha rai nga ai. Ndai kabu gara shiga hku nna, Yesu gaw Karai Kasang mungkan hpe gara hku mu mada ai lam hpe anhte hpe madun dan ai. Masha langai mi gaw shi a hkala nba nma ni hpe gwi ni jawm mada ai hte si taw ai zawn rai nga ai. Kaga masha langai mi gaw chyinghka maga mi de tsawm htap ai buhpun palawng ni hte shi hkum shi hkyik hkam nga ai zawn re ai hpe madun dan nga ai. Dai ni na sut su ai chyinghka kaw majan hte zingri zingrat hkrum ai lam ni a majaw, hkara machyi hkrum nga ai amyu baw sang ting, tsin-yam tsindam ni law law tsap nga ai. Tsaban law law na wa timung, hpa mung galai shai ai lam n nga ai zawn rai nga ai. Sut su ai ni gaw shanhte a myi man hta nga ai Lazaru zawn re ai ni law law si wa ai hpe n mu mada ai zawn, Karai Kasang gaw dai lahkawng yan hpe tara rap ra ai hku nna galaw ya nna, matsan ai wa a nni nkri hpe mung, sut su ai wa a kabu gara ai lam hpe mung jahkring kau na re ngu nna, kabu gara ai shiga hta tsun da nga ai. Sut su ai wa si mat ai hpang, Abraham a lahpyen hta Lazaru hpe mu nna, shi hkam sha nga ai lam hpe shi a kanau ni hpe sadi jaw na matu Karai Kasang hpe hpyi nem ai. Rai timung, Abraham gaw hkrung nga ai ni hpe sadi jaw na matu, Mawshe hte myihtoi ni nga ai, ngu nna bai tsun ai. Mawshe hte myihtoi ni a ga hpe madat mara ai ngu ai gaw, Karai Kasang hkang da ai ga hte shi a ga sadi ni hpe myit dum ai lachyum rai nga ai. Karai Kasang a lajang ya ai lam gaw, kadai hpe mung, galoi mung, n kabai kau ai, nga nna wa sara byin tsun ai. Yesu hkrung rawt ai lam gaw, anhte hpe hkye hkrang la ai, tengman ai jet ai lam rai nna, nawku hpung gaw, tara hkaw sara ni hku nna hkaw tsun ra ai tengman ai lam re, nga nna matut tsun ai. Ndai tengman ai lam hpe tsawra chye na matu sharin la ra ai. Anhte a myit masin galai shai wa na hte, Karai Kasang hte htingbu wa hpe tsawra ai zawn, kabu gara shiga hpe chye na lu ra ga ai, nga nna wa sara byin tsun ai. Dai hpang wa sara byin gaw, Catechist ngu ai tara hkaw sara ngu ai na ga si lachyum gaw, nsen kaba hte sharin ya ai, nsen pru hkra marawn ai ngu ai lachyum rawng nga ai Grik ga si kaw na pru wa ai re ngu ai hpe sang lang dan ai. Catechist ngu ai gaw, anhte a kanu kawa ni rai tim, nawku hpung a malai magam gun nga ai wa rai tim, shanhte a prat hte hkaw tsun ai mungga a masha langai mi re, nga nna wa sara byin sang lang dan ai. Anhte yawng gaw, anhte a shawng e kamsham ai ni a sakse hkam ai hku nna, kamsham na matu, sharin hkam la lu saga ai. Ma kaji ten kaw nna, ram kaji ten, ram kaba ten, asak kaba ten du hkra, ndai prat hkrun lam hta shang lawm let, anhte a makam masham hta Catechist ngu ai tara hkaw sara ni gaw anhte hpe manang tai ya nga ma ai. Catechist ni hte shanhte a kasi ningli hte kaga masha ni hpe sharin achyin ya ai lam ni yawng gaw, shinggyim myit masin hta rawng nga ai tara rap ra lam hte tengman ai lam hpe ra sharawng ai lam hpe madat mara daw jau ai hku nna, nawku hpung a sagu rem magam bungli hta lawm nga ai, nga nna wa sara byin tsun ai. Hpang jahtum hta wa sara byin gaw, shanhte a makam masham hkrun lam hta kaga masha ni hpe karum shingtau lu na matu, makam masham hpe hpring tsup wa lu na matu, tara hkaw sara sara num ni hpe saw shaga da nga ai. San pra ai Augustine, Digan Deo Gratias hpe tsun ai hte maren, nang hpe madat mara ai wa gaw, madat mara ai hte maren kamsham lu na, kamsham ai hte maren myit mada lu na, myit mada let tsawra lu na matu, lam shagu hta sharin achyin sang lang dan u, nga nna tsun da nga ai.